Alright, ngikubingelele-ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala ukuyona-ke le channel awenze kanje awulike ivideo ebese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel ungaphinde-ke uciphize i-notification bell ukuze uthole ama-notification-ke uma kukhona-ke ivideo esiyifakayo. Sikubekele-ke nje ama-transfer news kwi-Betway Premiership. Orlando Pirates isanda kumemezela ukuthi-ke isimsayinile loyo-ke obekade-ke eyiwinga kwiBolokwane City nobe efuna kakhulu ephinde-ke futhi-ke alinkwe kuyona-ke i-Kaizer Chiefs Oswin Apolice. Orlando Pirates ngathi-ke impela-ke ilona qembu impela-ke eselimtholile lo mdlali-ke oneskill ngendlela-ke eyisimanga. Sikubekela-ke nje ukuthi-ke yiphi enye-ke i-signing esingayilindela kuyona-ke i-Orlando Pirates. Udaba oluvelayo ekuthiwa-ke i-Orlando Pirates ingase-ke isayine umdlali-ke oyi-striker from ETS Galaxy laphana-ke uLemon Siyema oneminyaka ewu-23 from laphayana-ke ETS Galaxy. Wena-ke mdlali-ke i-Orlando Pirates okulindeleke ukuthi-ke nayo imethule njenge-new signing yalo-ke ibhakabhaka entsha. Like ivideo subscribe kwi-channel, mina nawe ngizohlezi ngikhona ngulethela ama-transfer news kwi-Betway Premiership. Okwamanje-ke ivideo yethu asibambe la, nisale kahle.